Marahaba mendji, wangalizi na washilizi watukufu wahe chaîne radio télévision ACMC, na wadjau ze mbawa za matangazo pvoko si usharikiana na ufanya hazi wadzima. Ha urenge mipango yinu kurudisa karibuni wa Komoro mahala kaudu wadjihundrao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiku wa leo hama hadi heli mwonao, si uka rantsi, upara Hassan Chanfi alias Trezeguet, mkaho mndru kawe miongoni mwa makadiri wahe parti CRC wahe le Gérard he Mbadjini, ha udjari hadisi pvwadzima naye, he zinu kukaudu zihundrao ntsi hatru makati ya mwiso yanu. Hassan Chanfi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngawe na segondi zo waza ula ulio wakazi, ridjo ndjia harimwa ye mahadisi hatru. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. العاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Watukufu wa Komori, myeshi hunu ndani, na nyi myeshi opvondze. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwezi, ha niaba yahe tarehi ya leo, ngamfikiri ka leo le 3. Kamtso shila na ile, ngamfikiri ka leo le 3. Le 3 juillet. Le 3 juin. Noto. Tsika udja pvanu ndjeni hashirishe wa Komori tsena. Uka pvanu, izo ndi zila ndrongoo hamba. Pvanu, e sirikali yahatru yatrendwa ni Imam Azali. Ngapvo ndrongoo. Ngapvo wandru wamba kana ndo wandru wahe communication. Mi tsi mndru wahe communication, e communication d'État. Hauka watsu si uhwa. Mi mndru ukodjiwa na Imam Azali. Mi mndru wa parti CRC. Miongoni mwa mashababi wahe parti ya CRC. Izo nikala uzamba. Hainu siku mi, kula hainu siku mi uzamba. Kapvatsi mndru udailio ye gouvernement, Imam Azali, itsonda mi Trezeguet. Wambo izo Imam Azali yafanya, nizo djo kufanya kamwe ngapvendzi. Itsonda mi. Sauf ndami, na Idris Musa, ho Mtsudje ya Mbu, na Itilaki. Sha ngapvo wandru ko siri hana mazoea. E mazoea hatru yo tsi sawa na wandru wadjina. E mazoea hatru si udjua o binadamu, si udjua usilamu, si udjua e kidemokrasi. Izo namna. Donc, apvo lazima, haini wakati wadjoka mettre effort, ridje riambe. Kana e sirikali ya Imam Azali. Ma ministres, ma directeurs généraux, ma SG, ma conseillers à la présidence. Wasiu wakati nazo hamba. E fasira pvala hindri, luka kwatsu wadaili ile hata ile sirikali walio niyo, wafanyao zindji harimwa ntsi kwatsu zamba. Roho mbi bahi ndailiyo. Ba hata ngapvo wandru waniko dhwamana wa kurubiyo ma futurs directeurs, ngwaona niyambi na roho mbi tsaila. Pvoko karina wapva nafasi. Ngarizamba ye message ni waswili. Mwanama conseiller privé, bwana Fatihu. Nour El Fatihu. Na président wahe daula ya Komori, Imam Azali, hafadhahullah. Ka owandru wao watsondo djuribalia. E Azali trois wandru watsondo djuribalia. E Azali trois ngetsa wandru ma techniciens, yo ndi ya mwando. Ngetsa wandru walona besoin he ntsi yahao, iwa idafi. Ngetsa wandru pvwakao kwana usu, kwana uka bahashishi, ili wabuliye ma commerçants, wafanye zo wandzao, watremsa ya djari mwe ntsi. Yo ndi ya raru. E yane, kapvatsi mvava kale utsena ukana mwanadamu, ngufanye zo wandzao, harimwa entsi yahatru. Ya uka hunu mwani directeur, ayi hunu mwani ministre, hau hunu mwani président de la République, ha décret. Sha leo kutsusaha we, welewe kapvala ngapvo maraya hudunga dioni. Kutsaha ni ka ngapvo maraya, waka usutane e régime ya Imam Azali, hata rimete au fort emidji yahatru, ne mabavu yahatru, hata rimete le paquet, Raisi Azali yake président leo. Azali trois. Wandru wao ndo wandru tsotso hari wahone. Ndo wandru waikao, ye miyo hao yo miyo ya nkutsu na widzi, na twabiya mbi. Wandru wao karitsu watsaha leo, ngaritsu bitiri zambe. Na mi ngamdjo message yinu. Bwana conseiller Nour El Fath. Na président Azali, na mdzadze hangu, na mbali wa handa wa daula ya Komoro. Ka entsi karibu, yende no karibishiwa ye imani yahatru, ye imani yahanyu, nyi madhwamana mlo leo, ya hubali ye masiwa ya Komoro, ya ukairi wasulishe, harumwa Comores pays émergent ke Mngu apvendze, inshallah taala. Apvo nge karitsaha, madhwamana djo ka utawala leo. Madhwamana djo nkoze ministère. Ne madhwamana djo nkoze direction. Ne dhwamana, madhwamana djoka ze SG hama nde mwananyasi, mze hatru, bwana Longfort. Said Abdou. Uka, ye mndru technicien. Ye mndru technicien wa économie. Mndru hama ndo uwo, uwo ngudjo izo afanyao. Mndru hama ndo eka nko dhwamana ngudjo izo afanya ka rotso, ngaridjo ile kabla kahandza. Sha eka nko dhwamana nkuu, hana zila lunizo leo. Hauka roni e forum ntiti iliyo harimwa économie, wo ndaye Said Abdou, SG. Kontsa wenu. Wabakisha wala waruwo. Sha emba bititi ya, izo, emba bititi ipvenu hao harimwa économie, wo ndaye Said Abdou, SG. Wabakisha wala waruwo. Basi ripve message inu, ripveshe daula yahatru. Yatrendelwa ni mheshimiwa Al Imam Azali. Kana pvake matso mema, pvake upvenuzi wa matso, pvake uwezo, pvake mndru kana nge technicien, izo adjo nkwa ngufanya, yazifanye namna pvoko ya lazimu, Wakomori wadjo hundra marunda. Sha wo mseto, na mkira tibe safara leo karutsa mseto. Imam Azali hafadhahullah. Mwenyezi Mungu waswilisha kheri, uredjei harimwa entsi yahatru. Ha kheri kamwe ngapvendze, ho msafara ufanya, udjo waswili kamwe ngapvendze, ukane kheri, ubale marunda kamwe ngapvendze, udje na muo, Mwenyezi Mungu adjaaliye, rawere famiyi haho, wakane muo, Mwenyezi Mungu anike swiha, ndaone famiyi haho na si pvatru no wana haho, Mwenyezi Mungu aridjaaliye, si wandru wekao, karidja, ridjitolea. Ridjitolea hasuta tuma mpaka. Ezi ya Imam Azali. Rangu juzi, hudja djana, hudja leo. Itike namna inu. Zintsi ndrongoo zidjo badili, samahani, Sanchafi, zintsi ndrongoo zidjo badili, zindrongoo za rangu hale, rangu 2016, zindrongoo zinu, ngamzambao, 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 tsawe, heni sawa tso zamba hadisi ya mada inu, ngorengo ka message inu ka udipve halo lelo, raisi ye ishi ngudjo, hawe mwana wa raisi ngudjo fanyisha mabadiliho. Ngasina ali yakini ya ukana raisi Azali. Raisi Azali, na mdzadze na mbari wa handa wahe daula ya Komori. Wahe masiwa yo mane. Na mwanama wa conseiller Nour El Fath, ngamtoso. Na président de l'Assemblée, ngamtoso tsena. Wao ndo wandru walo na imani na Imam Azali. Ne mwanama Mmadi Kapashia. Wao wandru wekao ngwadjuao, wao wandru ma technicien, wandru wekao ka ngwa, wankwe djahazi, ngwairotsa, usha ngwairotsa, wao ngwadjuao izo warotsao. Sha ngari amini ka wao wandru wekao wadjitolea hosoni mwa he daula. Wadjitolea he technicité walo nayo, harimwa ezitswa zahao. Yapvo wandru hama nda wao, eka watrende za usoni leo, wao wandru wekao ngari amini ukana. Eka wandru wangwa usoni, ngari amini ke masiwa ngadjo percer kamwe ngapvendze. Wala wazungu. Apvo nge ngari amini ukana, pvanu wangazidja tsena, rudi wambie kana. Pvanu wangazidja amba ka mzungu amba kana peta peti. Mbapvi ha mbapvi. Haukana pvanu, huunda iyo ketsoka, kuna utsodjuha leo, ufanye fondation. Ukaze aglo, ani le briquet. Kotsongra maudu ye nyumba itso metwa foro, ike bien occupé. Lazima pvake wana zibutala, wakana udufanya hambapvi, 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 hata ye nyumba itimu. Izo namna za upeze. Donc, apvo nge, ngari amini ukana, ngapvo wambo kana, asha Imam Azali harumwa maha mindji, izo ndeze kweli, harumwa maha mindji. She maha Imam Azali haruma, ngariona izo yafanya. Hafanya. Hafanya zindji harimwa entsi. Ndrongoo hindri. Hafanya zindji harimwa entsi thumma, wallahi. Pvanu, mingoni nezi hatwari wekao zili hundru harimwa masiwa Komori. Ndo uhanithi, no mavu shukra, ulo harimwa entsi inu. Wangamizi urotso, zila neema, za lazimu zike harimwa entsi. Yala maadili ya lazimu yake harimwa entsi. Kayatsi. Hasa uko no mavu shukra, heni sasa, si wandru wa entsi. Heni wakati suala ilo so hudja, ukana raisi Azali hafanya, raisi Azali hafanya. Kamtsushinda mwamba, nungu kao raisi Azali hafanya. Heni pare enda mbo, kuishia, ena bezo ritsufanya. Izo, emana ndjwamba izo, izo ndizo rafanya. Le pare la ngudjo 2016 djunda leo. Hai, epvanu ngotsa pvanu wambo se, wekutsudje fasira peta peti. Mbapvi ya mbapvi. Ye pvanu mahashe, mahamina. Ye izo mwanadamu wandzao ndizo Mungu afanyao, Mwenyezi Mungu ufanya izo yandzao. Yapvo lazima mkema, ye inu émergence hindri, inu émergence hindri. Ah, pvanu émergence peta peti pvala hamba. Peta peti pare yala pvanu hamba rangu maka sina maha minane yenda, yenda. Hai, mi nge mwambini ka ushindzi wa émergence ngono no kaza, ngono no pvenu we masiwa. Haka émergence. Ha ndrongoo hindri. Entsi yahatru, ilazimu, ngari amini ukana djo émerger, kamwe ngapvendze. Na si ngamhambiyo tsena. Sha ndeke halawa. Uke clair. Ndeke halawa, ndeke wadja mdru djina. Ngodo wa mtowe. Ha? Ngodo wa mtowe. Ika ndo mi tsi ndo fanya, ngodo tu Imam Azali, haudja. Mi nde na muhantsi, ata yandji mtowe. Ehe. Mi tsi nde na muhantsi. Yengo fanya. Ha? Ha? Ndeka mdru, namwambiye émergence mwandzo mwibali hata 2023. Si wamba ka izo mwanadamu wandzao tsi Mungu afanyao. Si ngari amini zo jitihadi, ngari amini Mwenyezi Mungu. Ka ngari fanyao mbapvi, Mwenyezi Mungu risaidiyo. Hena mna uko. Pvanu heno wakati ngapvo kana, ndeze pare, yengo tsara be izo ratsufanya. Lazima rabi. Wakukubali ukana de pare yatso, de madjalami moya hulele nda Mbadjini. Ishiya, wandru wako hulela madjalami hunu tsi ndasi. Amwambe uka Imam Azali. Eka décidé ufanya ndrongo yo ufanya za kweli. Hamusina dio za kweli. Hauka itsi wandru wadjina. Wekao hurenga madji ya lami holelea. Hama de yafanywa Mbeni, hama de pare yala rangu Dahwini hata Bahani hata uwa Mbeni. Yala madji. Ewa, she pare yala yangu harangu aéroport. Aéroport, hata dje waswili Mitsamihuli mdjini. Ne pare yatulwa Biska hata dje waswili Fumbuni mdjini. Izo pare wekao wandru wailo ka izila robe. Izo pare wekao wandru wadjuwa ye motif yazo ka izo pare ndjema. Yapvo lazima wandru wa shukuriya. Ora za swanuha. Eka ushukuriya, yapvo Mwenyezi Mungu ngudjo ndjeziza. Kudja shukuriya ngudjo ubuha piya. Yapvo lazima rido shukuriya na reti wa mavu shukura ndo kana baraka wa Komori, rido ko amine, rido shukuriya za fanyishiha. Emba vititi ya fanyishiha, hau emba vindji ya fanyishiha rishukuriye. Bado sa Mwenyezi Mungu ngudjo risaidiya ba. Sheka ribakisha no unuhanithi wa mavu shukura, Mwenyezi Mungu ngudjo zidi erikaza bahanu. Yapvo itsi kena uparo perse, tsi Azali bahi. Haini udjo udja kutsojo kaina mna inu. Hau haini udjo udja, kana ufanya hata, kapvatsi udjo nafanya babi rafanya. Wallahi ladhim, msuti zambe. Haini udjo udja kawa kungori ngo tsobakisha no mavu shukra. Bahi kapvatsi udjo fanya hata emforo ya hentsi inu. Hata mbuda zanu metikana uifanya. Hai. Harimwa entsi, ya msuti zambe. Ekere shema Azali halawa. 2029. E raisi udjo ndjia kapvatsi udjo kana ushinda. Shiwamba kana. Ikakari tsudo mema dhwamana tuduha. Entsi yetsu ka elimu. Entsi yetsu ka ina mna inu. Ko Mwenyezi Mungu ngurila uzaze miyo. Eka nyinji nganyu wayi, ya kumwetso kwa wandru wayi. Pvanu wandru wotsi wayi. Sha waka undjia wi, parce que Wakomori ngwa wayo wendji. Kwatsombe madhwamana tuduha. Kwatsombe population duha, kwatsombe madhwamana he daula duha. Sha ngwa umbudi wambi, ka Mwenyezi Mungu namtowe. Bali yapvo ka mtowe, kutuje, pvanu, ngapvo suala ya kingazidja. Yamba mndru kadomba usiku hise. Hauka kutsujo, djoka hudja ngodjo kubala hindrini. Izo namna, za emforo za wazee warambiya, no wadzadze hatru warambiya. Ngwamba kana mndru kadomba usiku wenzao, ba kutsujo djoka hudja ngodjo kubala hindrini. Izo namna za upeze. Yapvo lazima mndru kadomba dua, Raisi Azali ya rohenza ye maudu, parce que kutsujo djoka hudja ngodjo kubala hindrini. Ngwelewa? Eroha ndjie na hife. Mndru nakane bila. Namna ya uperse, ya djo hufanya maudu kentsi, eke, hena yafanya madizo rafanya. Mambo ga mambo wakati yafanya roko. Sha rifanya zindji harimwa entsi. Bali kamtsuzamba, kamtsuhamba kare. Ngarizambao, karina udja rambisa wandru, ngarambisa hatru zo rafanya. Bali Sambi hatsofanya, Ikililu hatsofanya. Uratiba zindji hananyi. Wotsoro ufaniswa nasi. Wafanya zindji hananyi. Wotsoro ufaniswa nasi. Kamtsafanya, emfanya. Wallahi, baina samawati wal ardh. Sambi. Ikande tsi, ayi, bo mze ya Sambi hata pare. Ipvanu ngofanya mambo shangazwa mawo mtrume. Mi tsi mtrume. Sallallahu alaihi wasallam, ngoshangazwa mbe kana Sambi hama wo mtrume. Wo tsi mtrume. Umwanadamu hama ndasi. Sha tsamba kadjafanya, hama djizo rafanya. Udjo mbizo rafanya, mbizo rafanya. Ha? Hawa hayi lapitali ya hombo mwa, si iwolo, kamtsa, kiri mwe tsamia. Haya, zumbu zika hata zindja shonga. Haya, hadja ye peshi. Ze vedette zedi hata zizomo, zisiho baharini. Esa mi ngamzofanya zindji na zindji. Pvanu ngamdjo ngo ukaya nge lazimu Wakomori mwelewe zenu uzi. Pvanu nge lazimu Wakomori mwelewe. Ka haini hadja etsobale fierté yahahe. Eni ngamdjo koro hana fierté ndi. Ayi bo, bali nganyi harumwa udziro. Kamtsukubali zifanyishiyao. Kamtsukubali zifanyishiyao, kamtsuku, ani, Mkomori kadja paro omba ze ndjema. She tso omba ze mbi. Narikubali usi Wakomori, retse uhamiti. Rikubali retse Wakomori ka, emba vititi yafanyishiha, ifanyishiha. He régime yinu. Iza tsufanyishiha, ngadjo fanyishiha ka Mngu apvendze. Iyo nde namna lazimu rikaye sontsi. Ramba ika kadja tsufanyishiha, ngadjo, she ika, leo ngomdjo wambe kana, entsi ngendo hareme pvanu ba, Ali Mamad Azali atawala, ha manda ya raru. Yapvo ngombe entsi dua mbi. Napvo iyo alama uka udjindrubi. Sha haini mwanadamu mwe imani na hikma, na ubinadamu mwenye hwelewa kana, kayiri, Mwenyezi Mungu na zaile madhwamana ngwanu badili. Awanu kado paro badili. Yapvo ngoredjeze ntsi en arrière. Sha kutsuiredjeze, kutsuiripveha usoni. Izo ndizo lazimu riombe madhwamana tu dua. Izo ndizo lazimu riombe raisi wahe daula dua. Hauka mwandza yarohe hata kadja roha, Mwenyezi Mungu afanye izo akahandza. Yapvo yeza lazimu apvahe, lazimu rilemewe, riombe ntsi dua. Mwenyezi Mungu yadjaanlie ntsi basauhe ike harumwa hawa ya amani. Emaadili yakaye. Ezinu za produits zidjo harumwa entsi, produits locaux. Rihundre madhwamana wa kweli. Rihundre magrossistes, magrossistes wema. Wale walio kango wayi wabadili wake wandru wadji warengeze marché zahe daula. Wafanye. Entsi ike bien occupée. Entsi ike harumwa hawa ya amani. Shikali namna yinu, pvanu hata nasi ngarikozao. Hata nasi rilo harumwa régime ngarikozao. Ah oui, parce que aminikana, ngapvo zindji zifanyishiha harumwa entsi, wekao zontsi za daula, hata za daula karitsuzihundra. Sha ngapvo ndrongoo zifanyishihao. Ndeze biashara mbungufu, ndziro zilo harimwa entsi inu. Izo mingoni neze hatwari zaredjeze ntsi lingoni. Ndeze biashara zilo zilo na emakomersa wa entsi inu. Ngolewa, izo ndeze hatwari zarihundra harimwa entsi inu. Ngono. Yapvo lazima sisi, ridombe entsi dua. Wandru wanu Mwenyezi Mungu wasuruhishe karima na hawa ndjema. Waelewe ke raia, ngutsamba hiri ya rahisi. Izo ndizo zalazimu wanu wakaye magrosiste wahatru. Izo ndizo zalazimu wa magrosiste watiti wa maluka, wakaye nde namna yinu. Waelewe kale wono na nafasi mwananyaho hakana nafasi ya mandawe. Izo namna. Shikale ngarubaki harimwa omsetu wa mfitsi namna inu. Yapvo kapvatsi pvovira. Kapvatsi pvovira. Ngolewa. Tuku, izo namna za ukana wanadamu waelewe. Waelewe ye procédure yatwandzia ni mhuu wahe daula. Neze ambition zatwandzia ni mhuu wahe daula. Kazinu ndrongo na rombe tsi dua. Besa iyo ndo ridjo hundra na pvahanu. Shika rombe tsi dua mbi, yapvo kapvatsi pvovira. Yapvo pase pvala pva wazungu. Eka riombe tsi yatru dua, misi udjo risaidia. Hina mna mkodo wadjo kahandza. Hauka ngala na mumia hata he muo. Shika leo hayi ridjapva ngaridjo ripvana hantsi, na pvanu ule lantsi, tsi upvana hantsi. Ule lantsi, tsi udharau wangu. Ule lantsi, biswara, na ubinadamu, na imani. Na bila. Ubale bila hudjoreshi wa Komori. Shika leo ukantsi wode wa Komori. Kamdjobala bila. Ayi, hambia zondo. E bila mwabali ya hindri. Hambia zondo. E bila hindri. E pvale pare la tsi bila. Ah, ewa. El Maarouf tsi bila. Ewa, El Maarouf mfanya. La, ishiya rangu, ishiya rangu, amuhambi yo ndrongo. Kekele rwelewe. Pvetsina ukhinifu. Wakana udiwaze, kabla we opposition mfano. Haudiwaze kabla kukutsandza we shango tsawo ze ndjema za yentsi. Président Azali hafanya ndrongo pvoko. Ngizo exemplaire harumwa entsi. E hamwando nde salakati ya Komori. Irende. E salakati ya Komori ili perse Ali Mamazali. Ne sirikali yahahe. Suti nzambe pvanu. Hau pvadje mndru yahane ambe katsi djao. Na pvadje mndru yahane ambe katsi djao. Wafanya. Ayi. Ze monopole, ne ze mapesa zaka urumishia. Harimwa e salakati ya Komori. Izo, e sirikali wa fournisse. Bali bahi sirikali yaka pvanu, yadja pvanu ke ekipu ya Komori ngiyo na besoin ya mali woso saidia, apvo Kwishiya, izo nihwambia kwa mkana. Shi sile na undebe hatwi, sile na undebe hatwi inu. Ya hindri. Harimwa e régime yahatru undebe hatwi, e salakati ilo pepea wa pvasa inu. Basi, nde régime ya Ali Mamazali. Hauna beka ndrabo, hauna pare wandru wala dunga mbo mnyanya, wadjo beka ndrabo. Kwana ushindo kurezo hamba. Parce que ngaridjuwa izo rafanya harimwa entsi. Rifanya effort entsi ngiyo harimwa G20. Rifanya effort entsi ngiyo harimwa CAF. Kamratsi, raisi wahe daula, président de sortant wa Union Afrique djana. Leo, rizambao, Ali Mamazali. Yentsi ngiyo bien, bien avancé, parce que yentsi nge djulwao. Ngapvo ndro mka yentsi ka udjula rangu wale, izo neze kweli. Wakati wa sama. Sha kika udjula ha ustaarabu. Hapva haye ngendo na ustaarabu, hapva ngendo rakurubiye, wananyasi wa huwa madhwamana hatru, wa wandru hatru, wali wa représenter entsi hatru, hauka ngwadjo kama ma secrétaire général, harimwa Union Afrique, harimwa